My people, una no know wetin dey shele now, una no know wetin dey happen now. Davido don come take im hand vindicate Sophia Momodu by herself. E don come take im hand vindicate Sophia Momodu, say this Hermes bag wey online in-laws take dey drag Sophia Momodu like I better pass my neighbor, say na fake. E say na original, my people. Hey, before I go knack una the full gist, I throway salute for una first. You are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg, no forget to subscribe and click the notification bell for more updates, so that anytime when I drop gist like this, you no fit dey miss am. Yes, my correct people, no be small thing o. All of us know say Papa Imade dey for Paris as me and una dey talk so. He go perform for there because he get show wey he dey organize for there. But apart from that, a lot of people dey talk say na purposely because of Sophia Momodu na im make am go there o. Since when Sophia Momodu dey post different different lifestyle, you know, dey post luxury lifestyle and things wey e dey happen for there, you know, na the thing come dey shake social media since how many days. Dem talk say Papa Imade mind, say the thing no reach ground o. She dey for her lane o, we no go gree. Ehen. You are a happily married man, stick with your wife. Comot eye for Sophia Momodu body. No be anywhere wey be say she enter, you go dey monitor am. Anybody wey be say she follow, you go dey monitor am. You dey tell people say make dem no go introduce am to another person. Wetin concern happily married man with a baby mama, my people? And the koko wey dey the matter, we dey hear say no be him with Oga Madam, no be dem go there, which is in chom chom. We pray make e be say no be true, no be wetin we dey hear, no be so e be o, my people. That one na gist for another day. So the thing wey make Davido really purposely go that Paris, I believe say na this Sophia Momodu matter, because all the things wey Sophia Momodu come dey post lately now, you know, many things dey change. God just dey open door left and right for her life. So you know say all these people, the Chivido fans, they get the same mindset. Their own mindset be say anything wey woman do, no matter how that woman dey hardworking reach, no matter where that woman don go, na man na him do am for that woman. Why? Because of say na Chom Chom na him be their mentor. So Chom Chom, na we know say na Davido na him be Chom Chom hand, na him be Chom Chom leg, ehen, na him be the hand and the leg wey e take stand o on her mandate. The Chivido fans, na him dem stand put o. So dem come believe say every woman just be like Chom Chom, say dem no go fit do anything by theirself without say no be man do am. Dem no go fit buy anything by theirself without say no be man do am, because na there na him dem collect their own sense from. Not knowing that no be every woman, no be just depend on man totally 100%. Some women, they are self-made. I don't know why e be say this thing dey hard a lot of them to, you know, to accept am. That is just the reality of life. So right now, we know say OBO dey for Paris. Apart from say e go perform, I believe say e still go put eye for Sophia Momodu body because of all this lavish lifestyle wey she come dey display lately. So him dey think say, ah, who be that man wey dey do all these things for you? So na monitor still dey among the thing wey e go monitor for Paris. No be only the show wey e go do, no be e go do for there. Una know say some days ago, e never too tey when e dey tell Tiwa Savage say why e dey go out with Sophia Momodu. The koko wey dey the matter, no be because say e dey really dey go out with am. He dey fear say, you know, because of the status wey Tiwa Savage get, e fit go introduce am, e fit go link Sophia Momodu to, you know, one ogbonge man wey be say get money or something like that. So since him mind never clear for Sophia Momodu body at all, at all. So anything wey Sophia Momodu dey do, e dey always dey suspect say somebody dey wey be like say e dey, you know, na him dey sponsor her expensive lifestyle, especially now when Sophia Momodu come talk say e no dey knack again in exchange for you to take care of your pikin. If you wan take care of your pikin. If you no wan take care of your pikin, iwolo, me, you see this my body, I no dey give you again. Na there the wahala for start o. My cro cro people. So this Hermes bag now, wey come be say Chivido fans, dem no let Sophia Momodu drink water drop cup. Na the way dem take drag her, na she come carry receipt, she come carry am come out. But when dem wan come talk am now, dem talk say she too dey show off. Wetin all of us know say Sophia Momodu no dey show off. Dem wan talk say person wey dey really dey show off na Davido and Chioma, na dem dey show off. If dem drink water, even though dem dey go bathroom o, dem go post am. Dem go make everybody know say yes, so we wan go bathroom o, we wan do this one. Ehen. Sophia Momodu no dey really dey show, you no dey brag about the cloth or things or bag and things wey e dey wear. Na another thing, Sophia Momodu just different. Her own lifestyle just different. She no dey brag say buy this wristwatch, she do this one. So all this latest one I come dey see so, na Chivido fans, na dem push her to the wall, you know. Dem drag her sotey na im make am she come carry receipt come out to tell una say she be self-made woman and e no get anybody wey e dey do competition with. Una remember say na just ordinary dinner na im she go, she just go dinner. The bag wey she come take picture at the end of the day, na im dem come pass dey enter her body, talk say, "This one no be Hermes o, this one na fake Hermes o, you know, you wan compete, no competition. Na only Chioma na im just get Hermes o, for the whole celebrity wey dey for Nigeria, dem say na only Chioma na im get Hermes bag o." Dem forget say compensation Hermes bag and the one person take im own money buy, big difference dey. As dem come dey drag am for Twitter, na so dem dey drag am for Instagram, na so some of them dey go the Snapchat, dem no let her rest o. She bin no talk o, she no talk how e take buy the Hermes bag, e no talk anything. Na dem just start, dem dey drag am, drag am, drag am. Then she talk say, ah, she don pass all this level. Na something na im go do for Paris. This im bag wey una dey drag am for so, na original. She no even too stress herself o. As dem come dey drag am like I better pass my neighbor, na there the Hermes company sef, dem come discover, dem come see say, ah, at the end of the day, be like say you dey help dem dey publicize their product. Na dem come send am invitation to take honour am o. As OBO, e be like say Papa Ejima dey take one eye dey from UK wey e dey from there dey see. Una know say even though say he with Davido, dem no dey follow each other for IG again, that one get plenty plenty fake account wey dey still dey monitor Sophia Momodu. Davido dey monitor Sophia Momodu 24 hours. Because if una see am, the something too dey obvious. E dey monitor am. Can you tell me the reason wey e make am e dey monitor am? At least if una talk say na im pikin, na im pikin suppose dey monitor, even though say Sophia Momodu with am, dem no dey in agreement to see Imade, but at least e go dey monitor Imade movement. But no, na Sophia Momodu movement na im dey monitor. That means say im eye never comot for Sophia Momodu finish patapata. Sophia Momodu no want this thing again o. E don leave you for happily married wife and your Chivido fans. Make una leave her for waste. Why you dey monitor her movement? Dey monitor the people wey she dey mingle with. Dey monitor where she dey, wetin she dey do. Because if OBO no dey monitor Sophia Momodu, how come e come know say this Hermes bag of a thing, the thing dey go viral? My correct correct people, na so Davido come be like say e no even fit wait make the show finish for UK before e go rush go France o. Right now, we hear say e dey for France, say im wife, e no follow am. Dem tell say dem don pursue am go house, say her own too much, the chewing gum too much. Dem don pursue am go house, make e go meet im children. Ah ah, children, dem wan take milk for Bobby. Your Bobby, una see the way wey Chioma take dress the other day. Una see the way the Bobby come be like say na mountain. Why the thing be like mountain? Na milk na im full am for there. Because when woman new born, na so e get how many hours, na so milk go dey full the thing. The thing go dey stimulate, milk go dey full am. So from there, you go quickly go give the pikin, the thing go still less. Then before the thing go still full again. If you no even fit give pikin the milk, the time when the something don take full, the bobby go don take full, the thing go dey pain you. For people wey be say dem don born, dem go know wetin I dey talk. No be small small children wey dem come here, come dey roll mouth, wey be say dem still dey stay with their pa, their ma, dem no know wetin dey. The thing go dey pain you. So how Chioma come dey do it all that time? So if una see the chewing gum and the super glue wey dey give the Davido, the thing too much. Talk full everywhere. You don leave your pikin again, you don leave them for nanny o. That milk dey for bobby. Pikin go dey cry for house. You no go see milk take. Dem dey give am so so artificial, artificial. Sometimes e get some cry wey pikin go cry sef. Everybody go try pet am. If e be say no be hungry, everybody go try pet am. The pikin no go gree keep quiet. But the moment you see daddy and mama come carry them, especially newborn, immediately just put am for that chest. They go just feel, they go feel am, they go feel that presence, they go know say na their mama. Even for hospital, e dey happen. So I'm talking to mothers, na dem know all this thing wey I dey talk. No be small small children, no be I dey talk to for here. Yes. So maybe na dem pursue Chioma go house o, make e go meet his children so that e go give Davido small breathing space o. Na im Davido come land Paris o. As e do, e never quick am enter the show. The first place wey Davido go na the Hermes shop where Sophia Momodu for buy her own handbag, and the same Hermes shop wey e be say na dem even invite Sophia Momodu to take honour am, my people. The same shop, gone, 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 gone. The same oyibo woman wey e be say na im carry the bag give Sophia Momodu wey dem take buy the thing, wey dem even unbox the thing. The same oyibo woman, gone, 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 gone. Because when me I be dey see the thing yesterday, I come say no. Abi another Hermes. They say no, na their headquarter, na im be this for France. Na im Sophia Momodu go buy that bag wey dem be say dem come invite her to take honour her. Na the same headquarter, na im still dey for France for there. The same. Davido come go the exact place. He come make sure say na the exact person na im carry the parcel of the Hermes bag give am. We no come know whether something dey for inside im own or whether na ordinary bag, we no know, because Sophia Momodu comot im own for inside, e unbox am. So Davido never unbox im own. But that one no talk say e no go fit buy am. E go fit buy am if e want. So many people no know wetin e mean. They come be dey think say Davido wan take am bring Sophia Momodu down. Na so me I be think at the beginning o. I come talk say, you see am, Dem wan take this thing now, take am disgrace Sophia Momodu. That means say na Davido na im dey encourage this boo boo wey dem dey boo Sophia Momodu. So what message is he trying to pass across? To tell people say Sophia Momodu own na fake, say na im go buy the original. Before you know it, really, na so the whole block come carry am o. Dem say yes, na now Davido go buy the original. Sophia Momodu na fake. Na wow, na this one dem dey call say you dey point one finger to somebody, you no go know say indirectly the other four finger dey point at you. The same shop, God come wan do am, e come push OBO go the same shop. E come make sure say na the same oyibo woman, na im still carry the bag, still give am for hand. That one, e no know say indirectly, Davido don vindicate Sophia Momodu. That's, e don confirm to online in-laws wey dem no let her drink water drop cup say na original. Na im be that one wey Sophia Momodu carry wey e buy. Hey, original. So if you say no be original, although when I make the video yesterday, abi day first day, I still put the link where you go for go check am by yourself. Go Google am, go check am, put the link. Many people laziness no let them see road. They go come here, come dey tell say na fake, na fake. You wey be say you never see Hermes bag, only to see am, you never see am for your life. You never see am with your eye, korokoro, you never see am for your life. Some people na Ghana must go, na they do handbag. They go still come here say na fake. How you wan take differentiate between fake and original wey be say you yourself, you no get aba made? Na Ghana must go, na you take dey do your own Hermes bag. My correct, correct people. They say that they look for meat for inside soup, but more carry head come out. Yes, my correct, correct people. So Davido come go the same shop, o, as he go the same shop, that to tell online in-law say, yes, Sophia Momodu bag, say na original. To confirm to una say, yes, na original, e come still make sure say na the same oyibo woman, na im still, you know, still serve am, still carry the bag, carry the parcel, everything, put for im hand. So what are you guys understanding from all these things now? Are you guys telling me now that say Davido go the same shop, the same headquarter where Sophia Momodu go, even where they for invite am, and the same person wey e serve Sophia Momodu, na im still serve the Davido? So if una dey tell me say Sophia Momodu own na fake and na fake bag, say no be true, that means say you still dey tell us say Davido own still na fake, because na the same shop na dem for do am. Na im be say Davido own wey e still go buy, say na fake, e still buy. Na im be say both the oyibo wey e serve the Davido, all of them na fake. So my people, una no see am? No see the way they take vindicate Sophia Momodu unknowingly to Davido. They bin wan take this thing put Sophia Momodu for ground. They no know say even God say if your heart pure, e go even make your enemy be at peace with you. Na im be this Sophia Momodu. So with all these things wey Davido dey do, I still feel say e no just bad like that, you know. Na people just dey try to manipulate Davido. Him sef still see am say, no, Sophia Momodu go fit afford this thing. Maybe e no know how e go just take talk am come out. If e talk am come out now, just tell people say, no, no be fake o. You know how na Chief Davido fans, they go chop Davido. They no go even let am kpai before they go bury am. So you no know how e go take defend am. Na im make am go that shop. I no believe say Davido really bin need that Hermes bag that moment. I no believe say e really bin need am, because Chioma first get different different Hermes bag wey dem fit take dey console her before, wey dem take dey, you know, wey dem take dey bribe am, wey dem take dey give am, you know, when something just happen like this, you go buy one, you go give am. So no be say na new thing say Chioma no get am before, Davido dey buy am before. But you see this particular one, Davido no go another place go buy am. Even the UK wey e go for there, for see am buy for there. But e come choose to come just this Paris, go the same shop, go the place wey Sophia Momodu for do am, go, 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 use the same packet. That one no tell una say na Sophia Momodu na im dey take style dey vindicate. That one no tell una. So Davido, e no just really mean bad for Sophia Momodu like that. E mean well, but because of the people around am, na im make Davido come be like say e dey misbehave. So right now, the koko wey dey be say Sophia Momodu don release another one. Hey! Una see another one wey Sophia Momodu release so, eh? This one na ogbonge hot cake. I hope say Davido no go come enter Hermes bag challenge to go enter another igbese, because make una no forget say some igbese dey for ground wey we need to pay. Ehen. Wey OBO need to pay. Make e no go do Hermes bag challenge with Sophia Momodu go enter igbese, because Sophia Momodu no get any igbese, e no dey owe anybody. Na as e reach, na so she reach o. So my correct correct people, we thank God say at least wetin dem be talk say dem want to do Sophia Momodu bad, the thing come change to good. At least the Davido himself now, e don take e hand, e don take am vindicate Sophia Momodu. So the same shop, na dem for shop their Hermes bag. The same people na im serve them. The same parcel, everything. Na the way wey Sophia Momodu just take do am, e just come make sure say e do am like that, go, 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 go. Some people come dey talk say, ah, this Davido don big pass all this thing now. All this thing na competition. Ah, this thing is too childish. Why you go dey do this kind thing? Because you see say Sophia Momodu go buy Hermes bag now. Now e come talk say na the same shop e wan go, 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 go. But they no know say God get the way wey e take dey do e things. E fit be say na another place na im Davido bin wan go buy that Hermes bag, or maybe e no even need am. But God, because of the God wey Sophia Momodu dey serve, e no dey sleep. E no let Davido get peace. Come make sure say e go go that shop. Come use Davido vindicate Sophia Momodu. See the way God take dey work. Anyway, sha, my correct correct people, make I read one or two comments for una. Make una for see how online loves dem take react for this matter. Somebody come talk say Davido is obsessed with Sophia, but using Chioma to console himself. Well, one's a baddie and one a mumu. If reply this comment, you are on your own. Another person come talk say, I'm pretty sure if Davido was actually the one who post his first and Sophia then later post hers, they will tag her restless. Another one come talk say he is still in love with Sophia. Another one come talk say Sophia started then showing off her own when she saw Chioma holding her black Hermes. No competition for Chioma. You see as all these people dey be ojoro. Dem say na Chioma first dey show her black Hermes, na im Sophia come go buy im own. You see the people, at least I no need to follow that one. I no need to follow una argue na, una know na. The another one come talk say, wait o, what if Davido marry Chioma to pepper Sophia Momodu? Because the way wey the whole thing dey be now, e be like say na only pepper. Davido like pepper dem gang well well, and na Chioma na im really fit in that position. Then somebody come talk say, me, I still dey talk am my own o. If not for the kpai of their pikin till today, the marriage for never happen. Then another one come talk say, since I just hate that they attack Sophia every time, it is annoying. Another one come talk say, honestly, annoying. Anything she does goes wrong in their eyes. Saying he loves Chioma, blah, blah, blah. But we all know how long he dated her before finally marrying her. And we all know why too. Then another one come talk say, but left her for over 7 years, pregnated Amanda. Davido had already announced getting married to his beautiful queen, Chioma, in the presence of Pastor Toby before the tragic incident. Another one come talk say, Davido had already announced marrying to Chioma in the presence of Pastor Toby before the tragic incident. She was the only queen in his family, went to her father's house for introduction. After 6 years of the incident he had with Sophia. Another one come talk say, Davido is obsessed with Sophia. I watched an interview he did in the past where he mentioned that he and Sophia are best friends. This thing is deep. Forget who he married. Davido know that is only Chioma that can tolerate his cheating. That is why he married her. Sophia will not stick with him if he does that. She will leave him forever. Another one come talk say, may man not use me and pepper his ex that dump me. Another one come talk say, if Sophia decided to start business or influencing, she go cash out. She should look inwardly and start doing something. Another one come talk say, he can't have two women, but he definitely obsessed with Sophia. Another one come talk say, why all are olodos? Hermes is giving out gift to their top customer. Poor people always having a thing or to say. Another one come talk say, e sure me say Davido is monitoring Sophia from a fake account. Another one come talk say, make I take the last comment before I go close this gist. E come say, you all are carrying headache for nothing. Na Davido private jet go carry Amanda and daughter go concert. Larissa London was there. Sophia isn't called Big Sophia for nothing. Una mumu sef dey shock me. That is correct Hermes bag. Even if na fake, what concern you all? Is there any Chioma can afford it has ever afford with her own money? I love the way Davido is gradually gaining back his baby mamas, except Sophia, who doesn't want, and even she accepts him now. It is you all that will still cry. Only Sophia has the medicine to cure the aluna. Go cry tire. So una see am. So this person make a very good point here, because if una look at Davido don dey use style dey regain the baby mamas back. Una know when he with Chioma just come back before he find come kpai, e come like say he no want them again. Even their children, he come give them space. So he don stylishly try dey bring them back again. Now, if you see am now, him with Amanda now, with the pikin now, dem dey in good term. He and Mama Dawson, they also dey in good term. So na only Sophia Momodu na e be like say e get coconut head, because na woman of principle. You know, e no want person wey be say they go use am whenever they want. So maybe all those ones wey una dey think say una dey support say na only Sophia Momodu na e be drama queen, na e be this one. Maybe all those one na people wey be say they no get choice. You know, anytime when Davido want, anytime when Davido go still comot again, they go still stay there, dey wait for am. So anytime when he want, he go still pick them up. So Sophia Momodu say e no dey for that level. That make una see am say e no easy. If to say Sophia Momodu play along like the rest now, Therefore, you for see say no matter wetin una talk, say e go dey pretend say na Imade e wan see, na Sophia Momodu e wan see. Dem no go talk. Dem go only leave una, make una dey talk. If una tire, una go rest. So my correct correct people, I no know how una see am, how una think am well. So wetin una think about this matter? Una see am say Davido na indirectly e don vindicate Sophia Momodu, because at least people wey don get eye now, una when you say, except say na Davido post am before una go believe say no be fake Hermes, say na original. At least Davido don go the shop, make sure say the person wey Sophia Momodu use and the same shop na im for do am. So wetin that one tell una? No be to tell una say na original. Make una drop una opinion below at the comment section, how una see am, how una think. I go close this gist today. I go see una very soon for my next video. Don't forget to subscribe, click the notification bell so that anytime when I drop new gist, you no fit dey miss am. And those of una wey be say una dey support me for this my channel, God go bless una for me plenty plenty. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.